Oh, ini berarti amunisi baru Mas ya? Amunisi baru semua, bom baru, land rem. Itu untuk boxnya subwoofer itu rencana datang itu kapan Mas? Kalau bom nanti mau cek ya. Oh, yang kemarin TB tuh 4.000 itu yo berarti gede, 3.500 berarti gede. Double money power lagi TD 40.000 di atasnya lagi. Keren. Oke. Kata-kata terakhir ya. Iya, terakhir. Semoga sound system di Indonesia semakin tambah maju, khususnya sound system teknologi. Amin. Sekarang sudah sampai Jawa Barat. Ini lur, kedatangan Mas David. Dinten-ten ikat mang. Wes Warriors. Kita sama nanti diserang ya apa iki? Ya apa itu cuacanya itu? Ya cuacanya kurang anu. Ini mau sedikit bertanya-tanya ya untuk teman-teman juga saya. Untuk persiapan sumber sewu itu bagaimana Mas? Persiapan sumber sewu, amunisi, ya, tapi wis siap. Oh, ini berarti amunisi baru Mas ya? Amunisi baru semua, bom baru, land rem baru, power baru, Wah. speaker baru, Full baru. Kejutan apa ya? kejutan nih. Jadi amunisi ini wis siap cuman sih dirahasiakan karena sih di riset lagi kan bisa diperbaiki lagi yo. Sekarang amunisinya sudah siap cuman masih butuh riset lagi kayak menolong dalam 1-2 bulan ini saya iso riset kan. Iya. Jadi ini bukan faster, bukan booster ini ya? Bukan Baru lagi. nggak tak bawa ini faster yang betul juga di kejutan Full kejutan. Itu untuk boxnya subwoofer itu rencana datang itu kapan Mas? kalau bom nanti mau Jackson baru datang. Oh, mau Jackson baru datang. Mau Jackson baru datang. Ini masih riset terus. Nanti ini ada risetan bom lagi. Ini yang terakhir kemarin kan rumornya kan mau pakai yang Vector. Ya. Nah, Vector ini wis lumayan santer lah jauh. Cuman kita masih ada bom lain lagi, dari di compare lagi. Nek, dipilih sing paling enak lah. Pilih yang paling enak karena speaker punya SPL ini sekarang SPL audio ini ngetokno barang pakai. Jadi misalkan 18 ini tuh ada yang TB 4000, Ya. terus 3500 itu yang double magnet. Oh ya. Terus ada yang Neo Dinium. Oh ya kemarin ya waktu di Nah, itu masih butuh risetan. Jadi kan bisa aja 3 box, ada 3 macam jenis box, speaker siji. Nah, misalkan 9 box speaker telu. Jadi perisetan itu seperti itu. Kita butuh box wake karena speaker yang diluncurkan oleh SPL ini saiki wake. Aku dhewe yo sik bingung. Juga sing di kan masih bingung karena rata-rata ya lumayan. Terus untuk Landre kan SPL juga mengeluarkan produk Neo semua. 10 Neo ini terus driver untuk baik itu yo Neo semua. Full Neo lah. Full Neo sih nyoba iki perisetan karena SPL ini apa ya tahun ini memang benar-benar meluncurkan produk-produk yang diminati di pasar lah. Jadi aku dewi katin Joko sing isih bingung. Bingung dhewe Mas David. Cuman lek masalah barang yang tak pakai di Gunung Sewu ya cuman intinya dari semua barang itu yang paling enak. Ya maksudnya paling enak bukan yang lain tuh nggak enak enggak, cuman Mencari yang terbaik lah. kualitas bisat harus ada gitu. maksudnya itu karakternya Blisat itu harus ada. Masing-masing produk SPL itu enak, cuman Iya. tergantung permintaan kita lah, tergantung karakter. Kabeh enak. Soalnya untuk permintaan sumber sewu itu pasti yang horeg ya Mas. Nah, permintaan nomor sewu kan kadang njaluk sing balap wis pokoke sing atos misalkan. Iya, iya. Sajane nek aku pribadi iki yo
orang sering menurut terus cuman yo mau permintaan pasar ya kita penuhi lah. Tetap pokoknya direct. Enggak. Oh, Kak vakum Mas ya? Kalau bisa direct sejajar sama vakum yo kita pakai direct. Itu 16 subwoofer ya Mas ini ke sana tuh. Saya pesan 16 subwoofer lagi. Itu full 18 in atau ada 21 atau apa? Full. Aku sih serekan kayak 18 ini. 18 in. 18 ini ya, serekan kayak 18. Karena wati yang baru kan gede-gede ya. Oh, yang kemarin DP tuh 4.000 itu yo berarti gede. 3.500 berarti gede. Double money itu. Iya. Itu double manit Mas. Wah, sing ini yo lumayan ini tak tes ini yo lumayan. Jadi perlu dipahami, ini kayak penyewa 2024. Nanti saya pasti yang terbaru, bukan yang ini. Jadi sing blockbuster ini mungkin insya Allah tak pertahankan. Iya. Sing poster nanti tak jual, poster tak ganti box yang baru. Tapi ojo salah, masih sing poster ini pasti kok dalamannya ya yang baru. Yang baru juga. Yang baru juga. Berarti 2024 full baru ya? Full baru. Power ya, power ini kan sudah wis meluncurno TD 30.000. Ya. Nah, kemarin tak coba berapa kali event sukses, wis enak lah. Karakternya itu jauh dari 24.000. Nah, SPL ini punya power lagi TD 40.000 di atasnya lagi. Keren. Wah, ngeri Makanya sumber saya ini belum tentu saya mau pakai yang 30, 40 sing digoleki sing karakternya cocok lah. Ya, Karena cocok. power itu juga harus pas karakternya yang di speaker ini. Kok speaker karakternya lembut rendah, kayak power sing lembut pisan rendah. Tadi ini kan glombior. Iya, ngambang. Betul. Lek aku pribadi ngono. Pokoknya tunggu aja kejutan 2024. Yang penting ini loh, yang penting aku gak terlalu sombong, gak terlalu pede. Insya Allah bisa jual SPL ini, ya pasti menampilkan yang baru, menampilkan yang paling baik. Masalah battle lah, besok-besok menurutku terserah. Tapi yang penting ya, wis ono sing tak anu lah. Aku harus battle lah iki. Iya Mas. Ya. Ya wis duwe angen-angen lah. Karena battle kan 2 hari ya. Ya 2 hari ya. Sampean lah budal lah insya Allah. Insya Allah Mas. Dibarengi apa piye iki gitu. Bareng Kok lek nggo motor kok gini aku. Gak apa-apa. Kan seneng ya, YouTuber Malang. Malang kan. Iya. Itu kan YouTuber Malang. Ayo, ngomong meneh wis. Lek persiapan 2024 iku. Kan penyewa biar tahu ya. Aku pikir ini amunisi ini bisa 2024 panjat. Yang lain wis upgrade kok ini gak upgrade. Bisa Fat SPL audio ini wis ancang-ancang memang 2024 itu mengeluarkan produk terbaru SPL. Aku dhewe yang order barang sing paling baru lah. Lentre juga nanti tampilan baru. Dan ini tampilan baru. Yo mungkin tak pakai yang Vera itu tak pakai yang 3W itu tak ganti yang baru. Ganti yang baru itu. Untuk 2024 job karnaval apa banyak yang masuk Mas? Sekitar 32. Waduh. Kemarin itu mohon maaf ya, kemarin itu banyak yang minta di-share. Iya. Minta jadwal tahun 2024 tapi Iya. gak tak keluarkan. Kok dipikir aku ngetokno sombong iki. Kan gak enak. Iya. Mendingan meneng-menengan ae. Aku mbek Bres semayan, aku mbek Bres di sini semayan. Terus kesutono jadwal itu gak enak gini kan. Iya. Foto-foto lah gini. Karena ini loh, 2024 ini banyak tempat-tempat sing belum pernah ngadakan karnaval. Berarti tempat-tempat yang baru ya? Yang baru 2024 ini baru semua dan kebanyakan luar kota. Contohnya kayak Gresik, Oh iya. Semarang, Mojokerto, Lawang, terus Pasuruan, terus itu Lumajang itu berapa titik bisa, Kediri,
Oh iya iya. Banyak. Waduh, waduh. Terus luar apa provinsi kayak Jawa Tengah itu loh banyak. Dapat job ke sana juga itu. Dapat empat job. Empat itu lah. 4 titik kalau keluar provinsi Jawa Tengah itu. Kalau sing di jero kene itu paling ya hanya sebagian yang sedang ngejob. Kebanyakan dari luar kota. Podo jobe beri juga sama. Kalau wis tak wingi tak hitung itu sekitar 60-an. 60. Masih B. 60. Bukannya kita nggak mau nyepilno jadwal, tapi Iya. ben podo anu lah. Karena nantinya semua son itu pasti loh. Insya Allah pasti kena job. Karena kan misalkan ya sudah ngejob Bre, sudah ngejob aku, sudah ngejob Iki, sudah ngejob Iki. Iya. Nah yang lain ya pasti kena. Oh iya, nak imbas ya. Foto job wis muga-muga kabeh iki kebagian job. Mantap. Heeh, bikin pun ngono. Gak iso nek gini tok, yo gak mungkin lagi ini iso. Anu kabeh ya. Ini. Untuk job itu ada yang keluar 2 atau berapa Mas? Tetap Satu kalau titik bisa nanti tahun depan wah saya mikir lurus mumet. Mikir lurus mumet aja mikir ping telu apa metu telu apa. Nah, tenan. Itu aja lah. Kita bagi-bagi. Iya, Jadi, bagi teman-teman. bagi-bagi teman. Kalau tahun depan misalkan keluar 3 aku ya iso. Jangan keluar 3 aku ya iso. Cuman ya ayolah wong bareng-bareng ya. Heeh. Awake dhewe iki golek rezeki gak serakah. Iya. Iya. Nek kowe ini kabeh kok iso metu 5 metu 6. Sama kancane Mas. Kabeh itu iso. Aku yakin kabeh iso tuku barang. Cuman ya iku mau, ayolah padha. Mosok yo penemenan rek oh iso. Atau kita dewe ya. Yo, ngono lho, ayo wis. Maksimal wis. Wis sih bingung. Cuman barangnya beda kan semua metu 4 iso. Iya. Iya. Keluar 4 bisa. Cuman dia itu masih mikir, dia mikir, ben opo yang metu 4. Masalah lain-lain. Karena kan permintaan dari penyewa itu saiki owner kudu teko lah. Saiki misalkan sehari itu Oh iya, metu metu. 4, Lah. pindah 4 titik. Waduh. Itu kan gak mungkin. Bagi waktu itu sulit Bagi ya. waktu sulit. Di waktu loro lho, aku tahu metu nang Banyuwangi terus mulai iku nang ndi. Waduh wis. Itu kayak gak mampu ya. Tapi kan kadang penyewa ini nek kita gak datang juga ya opo Iya, kan. ada yang kurang kan. Nggak mau tahu penyewa itu harus datang. Pokoknya sing anu sing owner teko. Tapi harus datang waduh. Mau ngatur jadwal ya. Ini ngono. Oke. Kata-kata terakhir ya. Iya, terakhir. Semoga sound system di Indonesia semua kita maju, khususnya sound system Jokowi. Amin. Sekarang sudah sampai Jawa Barat, sudah Jawa Tengah, diduga sih Jawa Barat. Semoga tetap rukun, sak koncoan, iso konco-koncoan, gak usah lah. Konco-koncoan wajar kalau guyon kan. Iya. Guyon wis gak usah baper lah intinya, gak usah baper. Engko titik baper waduh. Wajan gak enak. Iya, iya. Wis muga-muga cobe lancar kabeh sing gawe son anyar-anyar iki yo laku bahasane ngono engko gawe son anyar tapi gak laku kan yo kasihan juga. Iya. Duwe sing modale akeh. Modalnya kayak Didi ya. Oke, terima kasih Mas David ya. Ya, Untuk infonya. Selamat sore Mas David. Oke, terima kasih. Seperti itu wawancara ke Mas David. Tuh jangan sedikit dari Mas David. Untuk 2024. Tunggu ya kejutan terbaru dari Blizzard Audio di tahun 2024. Oke ya, ini kita kembali ke sound systemnya. Iya, ini rupanya. Berat dan